Mihem hinkhoa mi tampin ihetthem lou le hetkhen theilou, ngailut le lungset kiti hi themcha kihetdol in kahin seikhen nomin, ngailutna kiti hi mihem pao ahipoi, amasapen in. Ngailutna kiti tengle Pathen ahiloule vangam pao tia jong hetthei ahi. Lungsetna vang mihem in, mihem pao jong hetthei ahi, leiset pao a jong hetthei ahi. Amasapen in, ngailutna hi ipi jeh a mihem pao ahipoi kati ham? Sopi, ngailut le lungsetna nahetkhen kha em? Ahilou hamle kibanga nagel em? Kibang lou hel ahi. Ngailutna hi Pathen pao ahiloule van pao ahi. Lungsetna hi mihem pao ahiloule leiset pao jong tithei ahije. Minu mipa ten achate hi alungset atamin, angailu hi atampoi kitile minu mipa te koima nom lou ding ahi, kangailu soh kei iti ding u ahi. Ahin ngailut le lungset ana vekhen u hite tuni. Ngailutna kiti tengle, ngailutna ahin tonsot hinna thu aumin ahi. Tuni nikho a ichate ho, inaote ho, tonsot hinna thu sangin, leiset, tirem, leiset khantouna le leiset tahsa hinna dinga hinkho thu neiha hil tauvin ahi. Achutile ngailutna mong mong nanei hinam? Lungsetna hin tahsa hinna thu aume. Hoitah a igel a hile, minu mipa hin tulai hi kipui dan u hi ngailutna hilouvin, lungsetna a kipui u ahibouve. Tahsa hinkho a ipi neh ding ham, iti kihinso thei diu ham, tia hi minu mipa ten jong chate hi ahil a, agimbol a ahibouvin ahi. Ngailutna hin khonung ahiloule tonsotna ding thu aumin ahi. Lungsetna hin tupehna ding ahilou hamle leiset hinkho kah ding thu bou um ahibouve. Chuti hijeh chun nacha nanao, nanu napa, na insung mi nangailutna hile khonunga ding tonsot hinkho a ding joh gel inlang, tu leiset hinkho kah ding vang gel louvin, gel louvin phajonte. Ajeh chu ipi ham tile leiset hinkho hi chomcha ahibouvin, tonsot hinkho vang mang talou bei talou ahin ahi. Ngailutna hin lhagao huhdohna aumin, lungsetna hin tahsa huhdohna aume. Tulai koiman lhagao hinkho sangin tahsa hinkho ipoimo sah tauvin. Lhagao hinkho a ahing ham, athi ham, ahiloule hoilai mun ham, um ham, huhdoh ngaicha ham ti gel talouvin, tahsa lama hin ipi tile akihuhdoh thei dem, tahsa hinna hi ti mi boipi atam tan ahi. Adeh in minu mipa te ho, cha le nao te ho, lhagao hinkho a huhdohna ding lampi ahiloule lhagao hinkho a hinna neina diu lampi gonpeh sangin tahsa hinkho a hinna ding akimudohna diu lampi gonpeh tam tauvin ahi. Ngailutna hin chihna aumin, lungsetna hin noplen, golnopna aume. Mihem hin Pathen ahet tengle ngailutna aneiyin, ngailutna nei mi kiti chu miching in ahin ahi. Mi ahung noplen tengle ngailutna anei theipon, ama le ama akilungset in, chujeh chun noplen gol, noplenna ngolvana hi atup jin ahi. Ngailutna hin kitimna ahiloule kituhna aumin ahi, lungsetna vang chamlhatna, chamlenna aumin ahi. Mihem in Pathen angailut tengle abol ding dol, asei ding dol, seinom tampi tah nei henlang, nehnom dolnom tampi tah nei jongle kitim jouvin ahi. Ahinvang mihem tahsa lungsetna hin mi chamlhatna, ama deitah a chonna hung um jin, ama dei bangtah lhatna jong ana kilhen kha jin ahi. Ngailutna hin Amang thei lou, khonung inchen a kisahdoh in, khonung a inchen a kisahdoh in, lungsetna hin chomcha ding bou akisadoh e. Mihem in cha le nao ngailutna, mihem khat le khat ikingailut teng uleh, lhagao hinkho a ikihel teng uleh, lhagao a igasoh uva, lhagao a in ikisahdoh ding u ahin. Lungsetna kiti hi chomcha bou ahi. Lungsetna hin leiset tahsa bou kisadoh thei ahi. Ngailutna hin gimbolna aumin, lungsetna hin zalenna aume. Tulai nu le pa te ho, u le nao te ho, sopi te ho, hoitah in gel u hite. Mihem khat in zalen tah a anlha a, adeh a nu le pa te ho, cha nao te ho, zalen tah a ilha uva, adei dei ichohpeh uva, adu du inehsah uva, ache nom nom na ichesah uva, adei dei ichohpeh uva, ikichepsah uva, gimbolna mong mong ibol nom pouvin, igimbol nom pouvin, ahilou le thilse lam le ama tahsa hinkho a jong asuboi thei uva kon akah sangin, ahilou le akiphin phin sangin, ahilou le alhaset sangin tin mihem in gimbolna neilouvin zalenna joh ipeuvin, adei dei ichohpeh uva, adei dei ichonsah uvin ahi. Hiche chu ngailutna ahipoi, lungsetna ahibouvin, lungset jeh a tahsa hinkho ding, ama hinkho ding nabol, nagel a, nabol ahibouve, nangailut dihtah hi ahile, alhagao hinkho ding ven natin, nangman gimbolna joh nalhenpeh a, nagimbol ding ahi. Gimbolna hi khonunga dinga kipana ahibouve, zalenna hin khonunga dia kana ahin sot ahi, nu le pa te, tuni nikho nacha nanao, na u, nasopi, ahilou le sopi u le nao te ho abonin tunin kigo, kigel u hite. Ngailutna ikilhen diu ham, lungsetna ikilhen diu ham? Lungsetna kiti hin mihem atamjo ipi ham asotsah pon. Ima jouse hi ngailutna ahin jou jin, ngailutna jal in mihem in tonsot hinna kimu thei. Ngailutna jal in mihem khonung ding tonsot hinna thu jong kimudoh thei in, tonsot hinna jong kimudoh thei in, alhagao jong huhhingna achang thei, akimudoh thei in, chihna anei jal chun hiche jouse chu amu thei in, hiche anei jeh chun tahsa a hin kitimna, tahsa kitimna, kituhna anei thei in ahi. Hiche jouse nei thei mi chu khonunga dingin alhagao in, ahilou le alhagao chanvo ding, alallukhuh ding hoitah a kisahdoh in akisemdoh thei. Hiche jouse chu leiset a eihon tua hahsa isah ho gimbolna a igel ho ahi. Pakai Pathen in kangailut chu kagimbol ahi, ati bangin, angailut ho bou agimbol ahi. Tuni nikhon cha le nao, sopi u le nao, nu le pa te ho, adeh a nu le pa te hon icha inao isopi ngailutna hile, gimbol ding da pou hite, gimbol kiti suhdihna ahibouvin ahi. Kisuhdihna konin mihem hinkho ache jang thei in ahi. Chomcha, neocha hijongle ngailut lungset hi hetkhen theina diuva neocha kahin sei ahi. Mi atamjon kacha kangailut itiuvin adei dei chohpeh uvin, um um in umsah uvin, akah ding cha jong iphal ji pouvin, akah lou phat in tiuvin, ajat jat in ichoisah uvin ahi. Hiche ngailutna ahipoi, ngailutna dihtah nei mi chun cha agimbol e, ajeh chu khonunga mi hung sotna ding ahi. Kakipah e.